I dobar dan, danas ćemo gledati kako da skinete i instalirate ovaj logmani hamachi. Idete na Google, kucate logmani hamachi download, idete dole, kliknete na ovaj logmani hamachi max. Ne, nije da nije. Evo, logmani hamachi 2.0, to je for Windows, ostavit ću link, stignite ovo download. Idete click here i začekat samo da se skine, ja već imam kompjuter. Evo ga hamachi, veteran. Čekajte malo. Next. I ovo ništa nije dijete. Možete, ja ću vidjeti ovdje gore stijel. I kada vam se skinete launch hamachi, idete finish. I pojavim se ovako. Evo ga. Ovdje morate malo sačekate. Znači dole. Network, system, help. Ovdje sačekate. Evo ga. I samo idete network, gledate. Napravite imate sobe, šifru, ponovite šifru. Sad idete, ako želite da uđete kod nekoga, kaže vam ime sobe i losinku. Idete join. I prijateljim se tu njegovo i on vam da ovaj IP. I tako. Ćao. I